Qui a Totondisti Capillum. Non Totondi, semper interrogasser portasse alio modo video rapud Google Hangouts. Fieri potes, videris doctior et Quid? melior, videris doctior melior prestantior, ita, ego omnia sunt ficticia quae video. Intellego, intellego. Ego iam Non speravam te meliore messe, factum. Quid? Ego iam speravam te meliore messe factum, sed frustra. Ita, credo me meliorum pactum esse tempore quo non hic fuisti, quod Ah, hodie mane feci exercitia. itane. Ita, sicut cum quaepimus scola sabere tantum fuit dies unus quo exercitia non feci, non Ah, perfeci. sed exercitia facere non idem est atque exercitia bene facere. Ita, sed si exercitia facio, bene facio, ergo non est. Ah, si exercitia male facis, ergo male facis. Quid? Si Se exercitia si male. exercitia male facis, ergo male facis. Aliquantillum. Alicantillum. Male facio cum agatur de discipulis. Qui devi dicere. Cum agatur de discipulis. Es res mala. Essere smala. Non intelis? Et quid fuit iocum Bellissimo. quod volebas mihi dicere sed nimis? Ah, oblitus sum. Ego non Portasse in credo. mentem veniet. Pendet ut De quare multa fuit, menda dicas mi. facturus sis an pauca. Ah, non memini, serio dico. Vera? Senectus est morbus pessimus, mi crede. Experto credito. Sed Fu cum non dum. Satis senex simul obliviscar est, non tamen adeo senex ut obliviscar quae exercitia tibi dederim in facenda, sci revelim utrum suduer     Itas tu lui. Suduisti? Omnia facisse exercitia? Quae Ita omnia. erant facenda? Ita non totum ibi. Non dum totum. Incipiamus ergo a sententia quinta primi exercizi. Incipiamus a sentenzia quinta, a quinta sentenzia primi exercizi, quae sono. Postremo predixit cum octies septennus aetatis annos conficisset, quae esset summa fatalis. Scipionem dictatorum fore, si impias propinquorum manus effugisset. Bene. Bene, adducabio tria puncta. Ita. Ergo, haec Scipionem narrantem audiens ingemuit Laelius, sed Scipio Bene. arridens Arridens, ita. eum rogavit, neesse et somno excitaret. Et somnium narrare per exit. Recte dicis. Et somnium narrare per exit. Estivi difficile dictu? No. Som aliquantillum cum sint in dubio. Et somnium narrare per Somnium narrare exit. per Brexit. Bene dixisti. Ah, bene. Nimis feci literam erset. Interdunt. Sicut semper. Ah, interdunt. Nihil ex soli potius est, quam ut patriam suam videat. Quid significa tic potius? Melius an Nil potius est nil ita. Melius nil jucundius, quam ut patriam suam videat. ita. Numantia reversus Scipio, rem publicam consilis Gracorum perturbatam offendit. Recte dicis. Solis anfractu conficitur annus. Annus conficitur solis san fractu, recte dicis. Indiscrimine salus civitatis nit indiscrimine salus civitatis nititur in dictatore. Ita est. Vediamo un stertium. Tertium.
Pagina quesequitur. Insomnis Scipio apum dicere audibit, bonis conservatoris, civitatum certum esse in caelo definito locum. Bonis con Conservatoribus. conservatoribus. Unum Quid? mendum. No, Unum mendum. habes malas aures, debes... De no, debe Quod ser vero purgare. portasse verum est, sed bene nunc audivi recte usus sum auribus meis, dixisti conservatoris. Non, ego, tu habes bonus aures. Ut equidem puto. Ego spero. Sed audivi Nescio conservatoribus recte utrum dixisti bona secunda memoriam. occasione. Ah, illa est debilis, presertim si Non è. parum. Eh? Si non exerces. Eita. Corrumpitur robigine, nisi exercetur memoria. Robigo robiginis est materia, qui corrumpita etiam ferrum. Es poema quaedam quae Poema memini... quodam fortasse? Ah, poema quodam qua, quod memoria mandavi ante... Cusinus ve tres annos atque ad Dicis hoc poema memoriae. versus Carmen, quindi si dice. Adicut versus Carminis quod ante plus minus ve tres annos memoriae mandavi atque. Ego ad hoc plus minus ve recordor. Qua lingua? Lingua greca. Et sed cum debeam coram hominibus facere semper solio aliquid oblibisci? Sed iconare. Ideamus sut Ah, ego nimis, memine. nimis longus. Tantum aliquot versus. Bene, iam tibi narrabi, fuit Odusseia. Ita, nunc memine. Ida, ande Ramoyen Nepomusa Polyterpon hos malapolla planthe. E Petroe Siron Ptolietron persen, Polon Donterpon vidin vaste Caeno negno. Polod hogen pontoi patenalge von catetuman, Arnumen osvein teb suchenque noston hetairon. Fui fortasse quinque versus, Ita, quod... no, ego tantum primum, et fortasse alterum quoque, memini. Dov'era? Andra moenne musa polutropon, osum la polla, Ita? neanum memini, iam Den memini. plante. Es verbum mirum, vocabulum mirum. Quod dicevam? Gerardus magnam partem scit. Verisimilitur meliorem habet memoriam. Come ego, Et dico. aliquid Iliadi memoriam mandavi, se non tam bene. Mene naedete a Peleiadeo Achilleus, ulo medon e mori alige teche, plastif tumus psuchas aedi proepsen. Guidane. Ah, oblitus hom. Ego Italici in memoria mandavi fortasse quadri ingentos versus quingentos. Ah, di Pinocchio. Ed Italici. No, no, Iliadis. Nudo. Ah, italiche. Iliadis. Sed Italici Atque ante Dante. quindecimannos. Dante, mita, Ah, aliquid. ergo fuisti sicut domia. Cur. Ante quindecem annos fuisti quindecem. Ita, loquens de etate. Cadevam de memoria. Qui ut credo illam habet meliorem quam ego memoriam, sed ita tunc habebam Fortasse, se 14 in quindicim fortasse non annos. tam multum, ah, ego non sum triginta, non habea triginta annos, ergo non nihil possum dicere. Interdum sunt exercenda carmina memoria mandata, né memoria evanescant. Ego semper solio exercere carmina mea latina. Bene, qui a cantas canis canere soles. Quod est bonum? Ego Ita, debeo. exempli gratia in locus liber exercitiorum. Hic est liber Ai. exercitior.
Non paghi. Skidi. Skidi. Skisi. Ah, skidi. No, skidi. In pagina quadringentesima, vigesima, Ah, è Carmine integerbitai. Oraziano, ma ce l'ho Ita. già conosco. Andiamo a scissi, non è? Ita schio. Omnia intelligis? Omnia Non, se intelligis? non ad fu, non credo me a fuisse cum explicavit ilem Eusebius. Ergo, ite non credo me a fuisse. Nego qui de madre, ut credo. Ite scio rhythmum sed nescio quid significet. Possa quoties legemus. Perficiamus exercitium tertium. Conservatoribus civitatum certum est in cielo. Definito locum. Ubi beati. Defi. No, devi definire. Noctimio. Definito. Esse quid locum definitum in cielo. Me, secundum mendum. Secondum. Audivit Possumne locum exercit. definitum esse in cielo. Quid? Ah, se non emendavimus secundum exercitium. Non dum. Oh, scio. Va Schio. bene. Se tam andiamo due menta fecisti. Potes dicere scio sivis. Scio. Si vis. Perge, perge improbe scheleste. Quisa side? Improbe scheleste. Est Ita. vocativus nominis quod est Josias. Improbe scheleste. Est Egun non vocativus. video eum. Bene, sed legam ego quod non credo eum Tibi erat est. dabo speculum te mirari possis. Quid? Tibi dabo speculum ut te mirari possis. Ego iam habuis vacuum in computatro, ergo. Respectas me. Non, sed cum Ergo. loquor apparet imago mea. Ah. Ite cum loquor apparet imago mea, et cum loqueris tu apparit imago tua. Sicut in YouTube. Nunca Vidisti pud le? me est, nunca pud me est dissimile, sempre appareti mago tua. Ite nescio cum obrem, Gem. sicut Skype. Serapo me non Ita, est sicut Skype. ita, ah, pud me. Beh, arcana tecnologia. Pergamus, quod fortes est melius. Ite Ergo, ubi te. beati, quid faciunt? In cello esse definitum Ah, locum, ubi ubi beati beati. aevo sempiterna fruantur. Bene. Interrogatus viveret ne ipse, et adicos non extinctos arbitra. Quod? Quos? Quos nos, Nos. dixi non, Ita. quos nos extinctos arbitraremur, respondit, hos vivere qui ei corpus minctis, tamquam ei carcere evolavisse. Sed iam habet responsum inter parenteses vide litera ypsilon scribitur sicut more italico comodo comodo Ipsilon dicitur ubi est? non ypsilon u ypsilon es hoc Litera U, ita, tu dixis litera Ipsilon. hoc es ypsilon quid scripsi non è bene ergo Quod hoc es scripsi? u et vide Ita. litera Vidi, inclinatis, inclinato modo scripta est. moro italico Cur italico? Italico dicitur? lingua anglica dicitur hoc Ah, se di lingua latina, intellego, se di lingua latina est inclinato modo, lettera inclinata. sodeo litteris inclinati scribere Ita. Est pulcris. cum non tempore matutino debeo facere exercitio. E come abis Cum habeo tempus, te digo. tempus ad... Ita. Ozium et Mi satis placet oculum temporis. scribere. Se plus in interesse olemus hoc modo scribere. Fortas ac de causa italics, vocator. Fortasse. Fortasse.
Vel quiest, sicut minuscula Carolina, ed est genus quodam literarum quodiam fuit ante aliquot saecula. Sed, no, non est minuscula Carolina, quid dico. Bah, nescio quod causa sic vocitetur. Tamen, intellexibus. E corpus un vinculum sergum tamquam carcere volavissent. Hic Paulus... Dicit propter historiam mocantur italics. Ita. Ego inter linguam latinam et linguam anglicam dixi. Ita. Intellexi. Hic Hic Paulus Paulus. pater apparuit et filum, qui alacer erat ad migrandum in... Alacer. Alacer... Alacer. Ita. Bene. Alacer erat ad migrandum in caelum. Monuit ne in iusso Dei, ex hominum vita migraret, nem unus humanum assignatum ad eo defungeretur. De Defugeretur. Ego sic. fugeretta Ergo si. tertium mendum sunt Ultimum. parva menda sed menda sunt Sicut exercitia Duolingo. ita iterum nunca vinitio Non, sed habes tres, et cum tres cordes, Cordes? iam amitis, den si iterum Ah, ad... cordis, cordia. Si, Corda. illa tria corda, Corda. amitis, den si iterum facis mendum, debes incipere, et ille bubo lacrimatet. Vita, remini. Ergo, se non fecisti his diebus fidi. No. Ex Judaibus federati sucre versus nunquam feci non ab tempus. Bene. Quindi questi vi dica. Senectus est pessimus morbus. Ergo, Homines? non si es pessimus morbus. Ah, qui dice che non di curare. Non. Non curabo. Si oquidicis. Homines enim? Homines enim inquit sunt hac lege generati, qui tu erentur illum globum, quem in hoc templo vides, quae terra dicitur, isque animus datus es ex illi sempiterni stadis quae globosae et rotundae divinis animatae mentibus circo suos conficiunt celeritate mirabili. Ita est. Bene. Circo suos conficiunt celeritate mirabili. Nonne? Ita. Satis bene. Ergo nunc habeo Quid puntiamenda satis fecisti? pecuniae ut aliam cordem emam. Aliud cor. Quia Aliud. cordis est neutri generis. Prever. Fortasso, sed fecisti quartum mendum. Ergo, beh, Ergo non no. feci quartu. Cordem dixisti. Non es in exercitiis, tamen. Tamen mendum est. Si hoc modo debet esse, debeo habere centum. Quod semper Ah, faci corda. emenda. Ita. No, non sempre. Non sempre. Satem Pergamus quid cum ni tecum legere. No, coepi. non sempre. Non sempre, non molto facis menda. Ergo sumus in pagina illa quam tu scis, in linea illa quam tu scis, ergo Bene, non le dite, legas. quod scio. Ita de caso dixi quam tu scis, quam tu scis, ignosce. Nihilest, potes loqui lingua africanica. Italics. Ai. Quid? Oi. Nihil, Quid? nihil. Sed. Aspetta, non le dicere. No, ego dixi Cosa? sed. Ah. Hic es. Sed sic, Sed Scipio. quid non intellexi. Sed sic. Ah, sed sic quid. Scipio. Sed ego sum Robertus. Bene, sed sic. Quod dixi.
Kurdi chi sen sicr, Scipio. Quid? Sicr, Roberto. Mecum Sed loquori? sic Scipio ut abus ictuos? Ah, legis, non interlexera, mi gnosc. Non, Sed per vera sic intellexis dicum Scipia, dixi Scipio. edita. Edita. Sed Portas sic non Scipio. intellexi cum dixi sed sic, sed cum Sed dixi Scipio sic. pro cul dubio non putast Sed me. sic, qui ses sic. Quid? Qui ses sic. Qui ses qui ses grotat. Sic. Ah, ni, No, hoc li est, ampergam. hoc pronuncia, Ita. hoc, Sic. Ita. Ita, ite, non scrivo, scrivo. pronunciamus literam, Sicut il, ita. aspetta, Ita. ite sicut, Ita. ed, quo aliud exemplum, sicut non solus pronunciare, sicut, non sempre sicut weak. Week. Sed. Bene. Understand. Lega, lega, infrave. Sel sic, ergo Scipio. Sed sic Scipio, ut avos hic tuos, ut ego qui te genui. Ut ego qui te genui. Justitiam code et pietatem. Quae cum magna in parentibus et propinquis, tum in patria maxima est. Ea vita via est in caelum et in hoc quietum eorum, qui iambi xerunt et corpore laxati idum incolunt locum quem vides. Erat autem isplendissimo candore inter flammas circus et lucens. Quem vos, ut agraeis acepistis, orbem lacteum nuncupatis? Specta, hoc non est quaesito, Quid? questum. Hoc non Quid est quaestum questo, est. ita? Orbem lactum non cupatis, Ah, punctum. quem vos, ut agracis acepistis, orbem lactum non cupatis. Ex quo omnia mihi contemplanti praeclara cetera et mirabilia videbantur. Erant autem eae stellae quas numquam ex hoc loco vidimus. Et eae magnitudinis omnium quas esse numquam suspicati sumus, ex quibus erat eam minima quae ultima caelo, citima a terris, lucebat aliena. Stellarum autem globi terrae magnitudinem facile vincebant. Iam ipsa terra, ita mihi parva visa est, ut me imperii nostri, quo quasi punctum eius attingimus faniteret. Consiste. Bene. Ergo. Non so io fare. Consiste. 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 Ergo. Est pater Paulus Emilius qui allocutur filium Scipionem Emilianum, nonne? Ita. E dicit, uteriam vidimus. Sed sic Scipio, ut avus ictus, quis est avus Scipionis Emiliani, est? Scipio Africanus. Optime. Ut ego qui te genui, ut avus ictus, tu quoque, fili mi, justitiam cole. Cole justitiam, exerce justitiam et pietatem. Quid est pietas? Pietas il quodanea sabebat. Ita, ac de causa avocatur pius Aeneas, nonne? Ita, dicitur Quia anglicè. pietatem servabat. Hocmodo. Et Ita est. potesne conicere comro pronuntiatur? Piety, aliquid Ita. simili. Ita. Ita. Ergo, ut scriptum est in margine, est amor erga parentes, erga patriam, erga deos, nonne? Ita. Ergo, vir pius est vir probus, vir bonus, nonne? Ita. Ergo, exerce cole justitiam, cole pietatem, fili mi, quae cum magnem parentibus et propinquis, tum in patria maxima est. Ergo, pietas est magna in parentibus et propinquis. Non è sane quia quodamus
sanguine coniunctis humus, et illi sunt nobis propinqui, ergo est quaedam communitas, sed est maxima in patria, quest magna hominum communitas, Bene. ergo ibi est maxima pietas. Ea igitur est vita, iosia, ea vita est via, quae in celum et in hunc gregem hominum ducita. Gregem hominum qui vixerunt, sicut Emilius Paulus, qui mortus est, sicut Scipio Africanus, qui mortus est. Homines qui sunt iam corpore laxati. Sunt corpore laxati. Habent a non corpus. Laxare significa quid? Possumus laxare, relaxare animum, exempli gratia, relaxare, etiam in lingua anglica habes hoc vocabulum, ergo laxare, quid est? Scriptum est in margine. Ah, Scelestem. solvere. Solvere. Ergo, Se si quis est solvere potrebbe corpore. significare multas res. Ah, id est possumus solvere pecuniam, sicut solvimus corpus? Solvere corpus est Solvere. exercere. No. Dormire quiescere. No, solvere qui. Solvere catenam, si corpus est carcer. Ah, solvere catena. Solvere è ita. Dest laxa ita. Ergo l'homo laxatus corpore est homo liberatus quodammodo. Ah, Corpore, bene, si libera ergo, id est corpore. mortus apud humanus. Si vis est mortus ed in primis est sine corpore. Ille dicit, etiam nos vidimus vitam, vidimus Scipionem Africanum maiorem dixisse, anc vitam, non esse veram vitam, quoniam animus includitur corpore. Ergo, si quis, hic dicit, veritere vera vivere, oportet sit careat, non careat, sit sine corpore, quodamodo, laxetur, solvatur corpore, ut possit migrare in celum, ad gregem hominum illustrium, Ita. qui sunt illi qui servaverunt, coluerunt, exercuerunt pietatem et justitiam. Ergo, ea vita est via in celum, et in hunc cetum, in hunc gregem eorum, quiam vixerunt, anc vitam mortalem, quam nos vivimus, et corpore laxati, iam illum incolunt, locum quem vides, locum quem videbat Scipio Aemilianus, et erat is E lucens inter flammas splendidissimo candore erat quidam paradisus si vis nonne Ita, sed digetne hic Scipio Africanus quo maior al minor maior, ambos sunt Africani, quodam monita maior, digetne ile quo dicitene decitene quo eant homines qui non sonent exercere justitia adque Pietatem, mortem sibi improbi. conscisquerunt. Ed est improbi sicut tu. Ah, improbi sicut tu, quo eunt, hic certim loquitur de bonis. De malis fere nulla est mentio. Ergo Quia... tantum moro eunt ad imperos sicut. Varie fuerunt antiquorum opiniones, sive grecorum, sive romanorum ad ancrem. È difficile est dictu nunc. Ite quod praesertim Romani sonem dicere multos deos fuisse, sed hic dicit tantum numero unum principem Ita, sed mundi. religio communis complectebatur multos deos, sed religio te dicam philosophorum,
Stoicorum eorum qui Platonem etiam secuti sunt, qui a Platonem origem dux erunt, etiam ab Aristotele crederunt unum extare deum, non multos deos, sed de principe quodam deo loquebantur, et de conditionibus post mortem varie fuerunt opiniones. Quidam dixerunt homines post mortem vivere posse, quidam negaverunt, quia animus, quia homo, cum homo constet ex vinculo inter animam et corpus, non è? Ita. Hoc vinculo fracto ruptoque, eiam nulla est vita. Quaerunt multe antiquorum opiniones, ergo non est facile dicere hoc crederunt omnes, qui non est verum. Ita. Sed sine dubio verunt quandam mortis reverentiam. Non agitur tantum de timore, sed de quadam reverentia. Et quidam dicebant extare inferos, et si exat inferos, inferi, extant etiam, exat etiam vita quaedam beata, post mortem. Se tutti vi dixi fuerunt multae opiniones, et ut dei omnibus sigillatim loquam opus est, aliquote diebus fortasse. Vera. E se sono fuerunt multae opiniones, ita, e non è facile dicere crederunt inferos est, vel negaverunt inferos esse. Potent intellegere totum cogitandi modum morem et systema, systema ut adicam. Qui a revera. Tu interrogas de decem fere seculis, nel pluga del si cogitamus ad origine Roma, usque ad occasum imperi romani sunt undecim, duodecim secula, et res mutantur, est longum tempus. Ita. Ergo, splendidissimo candore inter flammas circus e lucens, quem vos ut a Grecis accepistis, vocatis, nunc cupatis, dicitis orbem lacto, lacteum. Quid est orbis lacteus? Como dicitur Grecis, Grece, orbis lacteus, dicitur, ga? Galaxias. Galaxia, ita, galaxias, galaxias, ita. To Ah. galactu galactos, non est lac. Non No. es galaxias. Hic videtur esse galaxias, fortasse est accentus latinus. Sicut philosophia, filosofia. Ita sicut Ed aristocratia, democratia. eta. Ergo, intellexiamus quod loculo quantur, non è? Ita, in lingua unica Intellexiamus quod acentus loculo quantur. es in acentu O, in litera O. Acentus Idest. is in litera O, in vocabulum democratia. Dic anglice. Democracy. Democracy. Ita. Tu Democracy. sigut vir militanus Regressus. prospe. No, retrorsum Quid? ibit accentus. Retrorsum ibit. Qui antichi Ida. democratia, democratia fortasse, sed non neque ut anglice dicitur. Quia fortasse propter quodes verbum compositum demos populus et kratos idest vis potestas populi. Bah, nescio Et quae de causa. galaxias acentus es in prima A. Galaxy. Galaxy. In lingua italica est galassia. Galaxy. Es lingua anglica, es lingua anglica, qui tibi dicam. Ac de causa est difficilis. No, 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 ludo. Non Et tam difficilis est. Et quid ad recipibus? aristocratia. Aristocracy. La liquid simile. Ida, ut puto hoc es. Ida, qui est democracy, ergo. Sed non sum certissimus. Ego suspicor ita est. Ico vocabulum grecum ut scis non Ego aristos. hoc sum certus. Ita. Latine est orbis lacteus, et facile intelligis hoc.
Ergo, quid fit? Commodo pervenitur ad illum locum. Modo diximus. Ea vita via es in canum, et in hum quaetum eorum, quiam vixerunt et corpore laxati. Ite sedante diximus. Vero? Ite. Est ut per via ad illum locum colenda est justitia, colenda est pietas. Ah, ita. Non è? Ut possis pervenire, ut homo possit pervenire ad illum locum beatum sive beatitudinis. Ex quo loco, omnia mihi contemplanti, dicit Aemilianus, preclara ceteret mirabilia videbantur. Ex quo loco, mihi omnia contemplanti, omnia cetera videbantur, preclara et mirabilia. Mirabilia. Erant autem ee stelle, quas nunquam ex hoc loco vidimus, abest imaginem in pagina quesequitur. Schema abes et imaginem. In medio est tellus Tellus id est sol. tellus quid est improbe tellus telluris Ah, es orbis terrarum. terra ita orbis terrarum terra Ah, est se in non mezzo hoc modo videtur, como lo dicedor, scio hoc modo non videri. non intellego. Mio commodo, sine coloribus mi est. Ita, scio, sed dico in vita vera, Mercurius venderis. In vita vera, est nos codest scimus res aliter se habere, quam Ita. antiqui suspicati erant, non ne? Sed diam et diximus eus posuisse terram in medio, non ne? Video, colores, ita. Antiqui posuerunt terram in medio, non è? Tetiam credebant solem circumverti, Ita. circa vel circus, orbem, circum orbem terrarum, hoc scimus, diam diximus. Ed in sfera lune, mercuri, veneri, solis, martis, iovis. Bene, abes, sunt scripta Se nomina, non è? Si, Etiam appunto, homines non scrivi. experimenta de his rebus fecerint, ego ad hoc crederem Fecissent? fecissent, Ega duc crederem ita. ego crederem lunam circumire, ah, luna Ita circumit, qui a se qui a sen ego crederem fortasse exam mercurium solem solem, ita. idem luna. Sed sensus communis vita quotidiana efficit ut hoc credamus de inde studendo intellegimus nonita esse non è? Ita. Sed Cooper ecce. Erant autem ergo ee stelle, quas nunquam ex hoc loco vidimus, et ee magnitudines omnium, quas esse nunquam suspicati sumus, erant tam magne, e quas quantum vix credere possis, io sia. Ita. Et ex quibus, loquitur de illis stellis, quas vidis in pagina quesequitur, minima quae ultima cielo, citima a terris, luce lucebat aliena. Ergo, ex quibus erat ea minima quest ultima a cielo, ultima a cielo, et citima a terris. Ergo, loquitur Dell'una. de luna, quae lucebat luce aliena. Non è? Est Ita. ultima a cielo si considera, se non è qui descendendo a sfera celesti, pervenitur ad lunam, si spectas imagine millam. Ergo ultima a cielo e citima, superlativo, a terris, come ibi est in medio, non è? Tellus sive terra. Stellaro autem globi, terre magnitudinem facile vincebant. Globi stellarum vincebant facile magnitudinem terre. Sive telluris. Ergo, eratme tellus maior?
Ceteris tellis, Non ceteris tutto. sferis, minime, minor, minimo, minima. Minor. Iam ipsa terra mi parva est visa. Adeo parva ut me peniteret imperi nostri, Romanorum imperi, quo imperio quasi punctum eius attingimus. Id est, terra est punctum, si spectantur, si considerantur alie sfere, non alie stelle. Ergo terra est punctum, et in terra intellure imperium Romanum est punctum. Quia Ita. multa sunt quae non habitantur Romanis. Ita, me mi Ergo hoc nec hoc quasi in academia. penituit, ministine, ergo penituisse Sed cor Scipionem. paetet eum. Quia, ut prostia videbimus, considerabit vanam esse gloriam. Ita. Dest homines certant pugnant, luctantur ut ad gloriam perveniant, ad laudes, quae laudes etiam si maxime fuerint, fortasse erunt in imperio toto romano, non extra imperium, sed quid est imperium? Est punctum terre, et ipsa terra est punctum, ergo est vana gloria, vacua in anis. Ita. Dest ut loquatur, ecce sparsque sequitur, ne in postea videbimus, sed ecco mia dicit ut loquatur presertim de homine et de hominis officio. Perveniemus ad hanc partem, non litimere. Aliquid interrogandum nunc de his quae legimus an possum spergere. Possumus pergere. Ergo Perge. legamus cursus stellarum. Cursus stellarum. Quam cum... Stellae sunt hic ut patet sunt ille sfere ed est planetae dicamus. Stellae, non est singula stella, singulum astrum, si vesidera, quae videmus, sed stella vocantur planetae. Ita. Bene. Quam cum magis intuerer queso, in quid Africanus, quusque humi defixa tua mens erit. Non è aspicis quae in templo veneris? Novem tibi orbibus, vel potius globis connexa sunt omnia, quorum unus est calestis, extimus. Cadestis extimus, qui relicus omnes complectitur. Sumus ipse Deus arcens et continens ceteros, in quo sunt infixi, ili qui volvuntur stellarum cursus sempiterni. Cui subiecti sunt septem, qui versantur retro contrario motu atque caelum? Et quibus unum globum possidet, et quam interni Saturniam nominat. Illa quam interris Saturniam nominant. Ah. Illa quam interni Saturniam nominant. Deinde, est hominum genii prosperos et salutaris ille fulgur qui digitur Iovis. Tum rutulus horribilis quae terris, quae Martium digitis. Deinde, subter mediam ferre regionem solo obtinet, Dux et princeps et moderator luminum reliquorum, mens mundi et temperatio, tanta magnitudine et cuncta sua luce lustret et compleat. Hunc, ut comites consequuntur veneris alter Mercurii cursus, in infimoque orbe luna radiis solis accensa convertitur. Infra autem iam nihil est nisi mortale, et caducum, praeter animus mundane deorum hominum generi datos. Supra lunam sunt aeterna omnia. Nam, ea quae est media et nona, tellus, Movetur. neque movetur, et infima est, et in eam feruntur omnia nutu suo pondera. Bene. Ergo, nunc explanat commodo moveantur Ita. cursus stellarum. Quam cum magis intuerer, quid est intueri? Intueri, quid est intueri? Quod Avidis feci nec ita.
I dest dimmi i sinonimi. Expecta son multa. Sa che se dicere unum Ita son multa alterumque. sed. Intueri. In speakere? Spicere, attente spectare, non è intueri. Quamcum magis intuerer, queso inquit Africanus maior. Quousque tandem abutere, no, quousque umide fixa tua mens erit, quousque quamdio mens tua erit umide fixa, feministine quousque tandem, non? Id Quis quousque tandem dixit? abutere, Catalina, patientia nostra. Quis dixit hoc? Quam diu etiam furor is de tuos nos adudet, quem ad finem sese frenati acte habita audacia tua. Et Nine onim nocturni silent. id onim Perdet. memoriae mandavim maximam partem. Maximum partem. Tede que opera, quid est hoc? Quis scripsit hoc? Es Quis cicero dixit? contra Catalinam, hac de causa Catilinam in Catilinam ita. vives aliquid simile. Ita, fortasse. Quousque ita est verum. Quousque umide fixa tua mens erit. Dicit Africanus. Sursum specta, non de orsum, sed sursum. Noli mentem de fixam retinere, umi. Non ne aspicis in quae templa tu veneris? Venisti, veneris est perfectum punctivi. Tibi novem orbibus vel potius globis connexa sunt omnia. Omnia sunt connexa, iuncta, coniuncta. Novis orbibus vel potius globis, de quibus globis, de quibus orbibus loquitur, de illis. De idis globibus, de idis globis feminine, generis globis, Globus globi. de idis globis qui sunt connexa, Qui sunt connexi, fortasse, ita, connexi. sed de is globis loquitur. De imagine, sunt novem, si computaveris, computa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sunt novem, a tellure usque ad sferam celestem. Nonne? Ergo, omnia sunt connexa novem orbibus, vel potius globis. Quorum unus est celestis, et est extimus. Id est? Extimus, quid extremus? Extremus. Sfera celestis est extima, est extrema, est ultima. In imagine. Ita, Non ne et vides? nihil es pos spiram calestis. Ita, trans ita, nihil est. Ultra sferam celestem. Ergo tantum numero es spatium nigrum. Nescio quid, no, no, non credo antiquos putavisse finitum esse, orbem lacteum. Tantum descrivit eaque pertinent ad nostrum systema, ut credo. Ergo. Extimus extremus est globus celestis. Qui globus ceteros omnes complectitur. Et ipse summus Deus arcens et continens ceteros. Ergo est sfera maxima omnium, quae continet ceteros globus, non è? Nam est Ida. extima sfera. In quo sunt infixi illi qui volvuntur stellarum cursus sempiterni. Ibi sunt infixi in positi, infixi cursus stellarum qui volvuntur, non sunt fixae stellae, sed volvuntur Ida. sunt sempiterni qui cursus stellarum.
Perpetuo volvuntur. Ita. Cui sunt subiecti septem? Qui versantur retro motu contrario atque celum. Vides parte, anc partem imaginis, sunt sagitte, si spectaveris sic. Ida. Et Ida. Habeo. non ne Sanitas. vide septem retrorsum ire, Ida. contrario motu quam Aspetta. celum, Spira calestis hoc portas. dextrorsum. No, Quid? sfera celestis dextrorsum movetur. Vero? Hoc facit. Apud librum meum sagitta es ad sinistra. Non dextram est loco de ultima sfera celesti. Ita est. Dextro sinistrorsum. Quid? Sicut orologium. No, Sigut hoc. Sigut tibi scribam. sicut orologium. Aspetta me. Hoc mano. Qui a sicut orologium. Ergo, Ita. ante et dextrorsum, ed Aita in digi dextrorsum. sigut aita. Eta. Cetere sinistrorsum. Ita. Non ne? Et nuna quid? Quid? Et nuna como? Luna quoque. A con non è Sinistrorsum, sagita vide. apud Est nuna. essa agita. Est. Factum non in libro meo. Vide, Vidisti nuna. Luna. Nuna non habet Ostende. sigitam. Ostende. Fortasse fect. Abet. Vide? Non No, habet. non abet. Non abet, ita. Non abet. Album, non, eh? Est album? Ita est tantum ro album, et non habet. Oh, no. Movetur sinistrorsum. Aspetta. In libro meo est. Ah, quod omnes esicut fere paene, cum redicitur circum? Est orbis. Paene orbis et dein es sagitta. Ita, Sed ita. luna tantumro es orbis. No, no, in libro meo, sine coloribus, est sagitta. Et esse debet, qui a su dicit, esse septem globus qui moveantur hoc modo. Ita. Sfera celestis est octava, ed in stellus quest in medio neque movetur, ergo debeat mov est mentum. Et hoc dicit, no, quis subiecti sunt septem, qui versantur retro contrario motu, atque celum. Ex quibus unum globum possidet illa, quam in terris Saturniam nominant. Ergo unum globum possidet sfera Saturni, quam in terris Saturniam nominant, vocant, stella quam vocant Saturniam, non? Est Ita. sub sfera celesti. Deinde est hominum generis prosperus et salutaris ille fulgur, qui dicitur Iovis. Est sfera Iovis. Quod Ita. est signum Iovis? Quid mittit Jupiter? Mittit Come dicontur, fulmina. fulmina sive fulgura. Ac de causa, dicit, prosperus et salutaris ille fulgur, es fulgur prosperus et salutaris, fulgur Iovis. Quod est infra? Sfera Iovis est infra? La sfera Iovis es infra sfera Saturni. Et infra sfera Iovis quid est? Martis sfera. Ita, Spera. Rutilus et horribilis terris, quem Martium dicitis vocatis. Rutilus et horribilis. Rutilus, qui splendet rubro colore. Rutilus, terribilis, cursic vocatur sfera Martis. Rutila et
horribilis. Quia Mars est Vero Deus, mar quid Mars est quia Deus Mars belli, Deus belli. ergo es Ergo. mar sic est id quod ad hoc vocamus, non è? Ita, ita. Ita, etiam est sfera Saturni, quam vocamus Saturno, etiam Iove, sunt nomina quament Ita. sfere. Fere. Mercurius, Ita, vedi? Veneris, Martis, Iovi, Saturni, ad Non posso dire che occidentem. le latine esse tantum anche. Sed le comnia ex etiam Anglice, et sunt circum solem, Ita. Saturnus, Jupiter, Mars, Anche dicono. Venus, Mercurius, sunt Mercury, circumvoluntur, circum Venus, ita. Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto. Ita. Volvuntur Sì, extat. circa solem. Pluto. Quidam, ita, sì, quidam Quidam dicono. negaverunt esse stellam, dixerunt esse aliquidalio, ita. Es disputatione Ida. Plutone. Ita scio. Et de Sì, indes, dicas. quidam dicunt id omnino non extare. Ita sunt varie opiniones. Ego puto id extare, sed fortasse est nimis parrum ad dicendum id esse in, come lo dicitur, corso stellarum. Fortasse, Dico, sed ego puto id cum timid extare esse. laceant bella Australia inter sidera, fortasse poteris vi imaginationis usque Plutonem pervenire, et mente fingere homines sibi homines, et dedicamus Ida, sibi dei viventes. mille, come lo dicitur, proplanum transcendit et mitit, come lo dicitur, mitit, habemus vocabulum, fuit cum loquebamur de Hannibale, mitit, missiles, Missilia. et mitit missilia ad Venti. Ita, planetas, et ita, ita. Ai. Quid est subter, sub Marte, infra Martem, subter Martem, quid est? Sphaera solis. Sol, non dux et princeps et moderator luminum reliquorum, dicit hic Cicero. Ida. Quodam odorico et fons vitae, etiam mens mundi, et temperatio, quia temperat, ne sint nimis magni calores, neve frigora nimis magna, non è? Ergo temperat. Fortasse hanc obrem credebant solem illic esse, quod essin plus minus ve medio corsu stellarum, quod ide sphaera Saturni, Iovis, Martis sunt extra, ed in vendiris Mercurii et Lunae. Ita sunt ultra. Ide ergo es aequum temperatum. Temperatum. Ita, etiam similiter rita. Quindi. E qui dicit, tanta magnitudine est sol, ut cuncta sua luce lustret, et compleat, impleat lustret omnia sua luce. Et sepulcrum carmen sed italice scriptum antiquum, a sancto a divo Francisco ubi laudat omnes mundi creatura sutia dicam est satispulcrum sed antiqua lingua italica Comoro scripta et dicas latine, quidis versus primus latine. Latica aspecta qui a memini alios versus ai. Quindi dicit, laudato sì, ai, spero che non confondo. Est canticus fratris solis, quidam sic vo, vocant, vel cantus, canticus vel laudes creaturarum. Ita, scriptus, est, scriptum est Carmen vinc octo secula. Et sic incipit altissimus omnipotens Deus. Ego nunc converto in lingua latinam. Tibi sunt laudes, gloria, honor et omnes ita benedictiones, laudes.
Tibi tantum sunt di te tantum sunt dignet nemo est dignus qui te nominet Ida. laudandus es quod laudam est pulcrum antiqua lingua italica satis pulcrum tibi suade ut Se tu lega. potessi leggere antiquam linguam italicam, bene? Illa non est tam difficile, sunt quaedam vocab, sed cum a lingua latina origem du, lingua latina origem ducat, non tam difficile est intel est possum. Praeter est textus miam notus, solem memoria mandavi, cum habere metatem tua plus no, 14 mannos natus memoria mandavi totum, non Ah. eram totum. Sed Vabbè. interdum sunt quaedam difficultate, sed plerumque intellego. Satis pulchrum tibi suade ut legas. Vabbè. Ergo, vabbuo, hunc ut comites consequuntur Veneri salter, alter Mercuri cursus, hunc, id est solem, ut amici ut comites sequuntur, consequuntur, quae sferae subter solem sunt, quae sequantur eum sunt, sfera ve, Veneris, Mercuri et Lunae. Veneris, Mercuri, Ita. Veneris, alter Mercuri cursus, et in infimo orbe est luna. Quae vertitur accensa, dicit, solis radis. Abet ne lucem suam. Non. Luna. It non habet. Et aquo accipit. Quid? A sole accipit. A quo accipit a sole, ergo radis solis accensa. Infra autem, infra lunam, iam nihil est nisi mortale, et caducum. Ergo eaque sunt infra lunam, sunt mortalia an immortalia. Mortalia. Mortalia et caduca. Quae facile cadunt, quae facile pereunt. Ah, ergo dicit homin spira caelestis esse facta sunt homines. Sunt homines? Spira caelestis sunt homines qui exercebant justitiam atque fuerunt homines pii atque cum mortis sint. Facta sunt stellae. Quodamodo non apertis dicit hoc, Ah, bene. non hoc apertis verbis dicit. Sed dicit homines laxatos corpore custodia vinclis corpore ex tellure ubi omnia sunt mortale et caduca migrare ad spheras illas celestes ubi animi sempiterno evo fruantur vita sempiterna nam dicit omnia infra lunam esse mortalia, omnia esse caduca, praeter animos. Animis exceptis, praeter animos. Qui sunt generi hominum, id est, qui sunt hominibus dati dono ad iis. Vide? Praeter animos, munere deorum, hominum generi datos. Quis delit ergo animos hominibus. Dei. Ita, Dei donaverunt, Dei donaverunt animos. Supra luna omnia sunt Supra luna omnia sunt immortalia. eterna, sunt immortalia. Nam ea quest mediet nona, tellus, neque movetur, et infima est. Et nea omnia feruntur pondera, nutum suo, vi gravitatis. Ergo, movetur,
Vertiturne, movetur, tellus. Non Non movetur. movetur. Ceteris sfere. Ita. Moventur. Et sunt immortales ille sfere? Non sunt mortales. Sunt aeter? Aeternae. Sunt eterne, aeternae sunt. Et quid tellure sive terra? Essere eterna? Non es aeterna. Non es eterna. Saltimbresquae idic sunt non sunt aeternae. Ita. No, non sunt eterne, ita recte dicis. Et, satis. Ale qui interrogando, mio sia. Minime. Minime, esne certus. Ita. Ergo, perficies exercitium tertium et exercitium quartum. Et deine emendabimus? Ita. Tertium quartunque. Vediamo sotto. Exercitium tertium. Et quartum. Non è difficile. Bene. Non è un difficilia. Vide. Vidiunque omnia interrogata. Poteris facile. Vide Perficere. arma mea. Ita vidia, vidia. Et potes ne legere. Ita. Quidic. Annum esse septimum annum sive gradum. Ita Josiah edicit. school. Et annum indi annus indicatur et est malum supra libros. Ita. Ed in sunt omnia aeres. Omnes ita pugillaria et Omnes res. folia ita Hoces ita. et in hoc solo continere calama Calamos. et come ne dicitur hoc gomma. Memini, dubito, certamen Non, intelligo. sed quando sit dubitum, tantum recogita de lingua italica. Quod, Ah. ego, nesciebam cum dicetur vocabulum, quod es hoc. Et, andice, et deinem interrogavi amicum, et dixi, ah, vocatur formica, formicae. Eita, eita, ok, spero. Sivis Iosia non crassed Saturni die possumus scholam habere. Sivis. Bene, volo. Considera, vis? Saturni die Ita. ora non apute. Surgesne? Ita, hodie manes surrexiunt facere Vide, vide, exercitio. vide, etiam exercitio resisti. Ergo non tamim probus est ut videris. Et fui festus Ergo. volebam dormire. Ah. Ergo, cras vesperi eas maturius cubitum, ut possis surgere. Ergo, Ita. tevi debo Saturni die, ora non apute. Bene, vale scuola ottime. Bene?